Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ юлташӑмӑрсем. Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле Августа Улядина тата каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна, паллӑ хӑна, юратнӑ хӑна, кӗтнӗ хӑна. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ тата Чӑваш патшалӑх оперӑпа балетӑн ертсе пыракан солисчӗ, юрӑҫи Мария Еланова. Ырӑ каҫ пултӑр, Мария. Ырӑ каҫ, Августа. Чӑнах та кӗтсе илтӗмӗр. Тахҫанах хӑнана чӗнесшӗнччӗ, питӗ тӗлӗнмелле калаҫса ларасшӑнччӗ, тӗлӗнмелле ыйтусем парасшӑн. Чӑнах та телекураканӑмӑрсем те сирӗнсӗр тунсӑхласа ҫитнӗ пулӗ. Хӑшӗ-пӗри, тен, палламаҫҫӗ те, пӗлмеҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал маттур та, ҫакнашкал ҫӳллӗ шайри юрӑҫа хӑнана чӗнмесессӗн мана чӑнах та никам та каҫаракан пулмасть терӗҫ. Ҫавӑнпа та, Мария, питӗ пысӑк тав. Ҫак вӑхӑтра питӗ, мӗнле калас та, вӑхӑт ҫук самантра май тупса пирӗнпе калаҫма килнишӗн. Мария, манӑн пӗрремӗш ыйту ҫакӑнтан пуҫлас килет. Юрӑҫ пулма Раҫҫей шайне ҫитиччен ҫакнашкал хӑвӑрӑн ятӑра ҫӳле ҫӗклемешкӗн ҫӑмӑл пулчӗ е мӗнлерех? Тавтапуҫ. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн, тавтапуҫ ыйтусем панӑшӑн. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, эсир каланӑ пекех, юлашки вӑхӑтра мана сахал курнӑ пуль, сахал илтнӗ пуль. Тем тӗрлӗ те пулать пурнӑҫра. Никама та айӑпласа та мар, никама та хурласа мар. Пурнӑҫ ҫавӑн пек ҫаврӑнса килет. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек пултӑр. Юрӑҫ пулма чӑнах та ҫӑмӑл тесе те калас килет. Анчах та ҫав тери йывӑр тесе те калас килет. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен ответлеме питӗ йывӑр, нумай каламалла. Пӗр сӑмахпа, пӗр-ик-виҫ сӑмахпа калама питӗ йывӑр ҫавӑн пек сарлака пурнӑҫ шайӗпе пынӑ чухне ҫак юрӑҫ утӑмӗпе нумай ҫӑкӑр ҫимелле, нумай ҫупкӑ та ҫимелле. Вӗреннӗ чухне, мӗншӗн тесен педагогсем лайӑх пултӑр тесе вӑрҫса та нумай, хурласа та, мухтаса та. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек шая ҫитме, вӑл эс халь шая ҫитни пирки ыйтатӑн та, шай пирки шутламастӑн та пурнӑҫра чӑнах та. Ҫавӑн пек ҫӳллӗ шай тесе. Мария, пӳлсех калас килет. Вара ҫакӑ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулап тесе шутланӑ-и, ӗмӗтленнӗ-и? Мана суйма памасть хамӑр тӑвансем те, хамӑр ял, хамӑр ял ӳснӗ ял ҫыннисем те. Хама мӗн чул астӑватӑп, ҫавӑн чул юрлатӑп эпӗ. Эп хама урӑх профессинче нихҫан та курман та. Мӗншӗн тесен музыка, кӗвӗ тата эпӗ ҫав пӗр япала пек туйӑнать. Уйрӑлса та нимле те уйрӑлмастпӑр пӗрле. Эпӗ каласшӑн ӗнтӗ, мӗнле калас та, хӑшӗсем вӗренеҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ тейӗпӗр. Анчах та хӑш-пӗр ҫын пирки калас килет, вырӑс сӑмахӗ пултӑр ӗнтӗ, призвание тесе. Ҫав сӑмах сирӗн валли пек туйӑнать манӑн. Тавтапуҫ. Питӗ тӗрӗс. Тӗрӗс те, мӗнле калас, чунран тухнӑ сӑмах ҫакӑ. Эп хам пирки ҫавӑн пек калама Мария, хал ҫитмест, ҫавӑнпа та сана калап тавтапуҫ тесе ҫавӑн пек каланӑшӑн. Мария, кӑна эп кӑна каламастӑп, кӑна ӗнтӗ эпир мӗнле калас та музыкҫӑсем хамӑр хушӑра эпир вӗт-ха калаҫатпӑр ку артист ҫакнашкал тесе. Мӗнле калас та ахаль куракан халӑх вӑл пире пӗлсех ҫитереймест. Мӗнле артист юрлаҫҫӗ, тухаҫҫӗ, а музыкҫӑсем хушшинче эпир палӑртрӑмӑр таки хамӑр та вӗт пӗрле ӗҫлекен ӗҫтеш ҫакнашкал маттур та юрӑҫ тесессӗн вӑл вара питӗ хаклӑ япала. Эпӗ каллех та таврӑнас килет-ха ӗнтӗ ҫак Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ ячӗ патнех. 2008 ҫулта сире. Ӑна та пӗлетӗн. Ӑна та пӗлетӗп. Эпӗ интернетра, сайтра веҫех вуласа тухрӑм. Мӗншӗн тесен ман передачӑна хатӗрлес пулать. Манӑн ҫын ҫинчен пӗлес килет. Анчах та эп ун пирки каласшӑн мар, мӗншӗн тесен эпир вӗт-ха иксӗмӗр пӗрле Чулхулара Глинка ячӗпе хисепленекен консерваторинче вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа та мана ҫакӑн пирки каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн. Унта вӗт-ха питӗ пысӑк ӑслӑ та маттур шкул. Мӗнле педагог панче, кам панче ҫак сасса хусамӑрне эсир туптанӑ? Ҫав консерваторине кӗме ӗнтӗ суйлама май пулмарӗ. Мӗншӗн тесен ман упӑшка унта икӗ ҫул маларах вӗренетчӗ. Мӗншӗн икӗ ҫул маларах пулчӗ? Ача ҫуратрӑм та унтан кайран ҫулталӑк ларас терӗм ӗнтӗ ачана пӑрахса хӑварас темесӗр. Тата тӳрех ун хыҫҫӑн чупса кайма вӑй та ҫитмерӗ пуль ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра. Ҫавӑнпа суйламасӑрах унта кайнӑ. Ҫавӑн пек унта кайнӑшӑн тур пулӑшрӗ пуль теп ӗнтӗ. Тур ӑҫта ҫитерет, ҫавӑнта, ҫавӑнта ҫитетпӗр эпир. Мари, суйламасӑр тесе каламалла мар-ха, упӑшки хыҫҫӑн кайма пулать-ха, а енчен те вӗренме илмесессӗн. А вӑл вӑхӑтра мӗнле пысӑк конкурс пулнӑ? Ҫавӑн пирки калатӑп. Пӗрремӗш ҫул кайсассӑн, вот мӗнле калап, пӗрремӗш ҫул илмерӗҫ. Ага. Мӗншӗн тесен юрлаймарӑм, чирлесе кайрӑм. Ҫавӑн пирки каларӑм ӗнтӗ, вӑйта пулман пуль тесе. Ӑнлантӑм. Ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ӑҫтан ӗнтӗ унта хӗрарӑмӑн кӑштах вӑйӗ кӗмелле тата. Чирлесе кайрӑм, ҫанталӑкӗ сивӗччӗ ун чухне. Ҫуллахи июль ҫанталӑкӗ ҫумӑр ҫуса сивӗтсе пӑрахрӗ, шӑнтӑм пулмалла. Шӑнтса ӗнтӗ, ну, ун пирки ҫав тери хурланса каламастӑп, мӗншӗн тесен кӑштах тепӗр ҫулталӑк ӑста пуҫтартӑм пулмалла ӗнтӗ, ун пек те пулчӗ. Ача кӑштах хампа пӗрле пурӑнчӗ. Ҫавӑнпа мӗнле пулать, ҫавӑн пек пулать терӗм. Ну, тепӗр ҫул кӗрсессӗн вара ӗнтӗ кайсассӑн эп пӗрремӗш номерлӗ пултӑм ӗнтӗ кӗрекеннисенчен. Министерство культури мана ун чухне ҫавӑн пек направлени илеттӗмӗрччӗ те-ха ӗнтӗ. Направлени пачӗ вӑл хамӑр Министерство культури. Тавтапуҫ вӗсене. Ним шутласа тӑмасӑрах пӗлтӗр те панӑ, кӑҫал та памастпӑр тесе шутламарӗҫ. Мӗншӗн тесен пӗлтӗр ӗнтӗ вӑл все равно конкурс та мар, эп чирлени пирки каймарӑм-ха та, кӗреймерӗм-ха та. Ҫав направлени те кирлӗ пулмарӗ, шутласассӑн. Балӗсем пысӑк пулчӗҫ кӗн чухне. Вара мана тӳрех распределени пулать вӗт-ха ун чухне. Барсов профессор патне распределить тунӑччӗ. Анчах та ҫав профессор килмерӗ ҫав ҫулхине, урӑх хуларан килмеллеччӗ вӗрентме. Вара мана пока временно терӗ ӗнтӗ ҫав ертӳҫӗ пирӗн консерватори Андрей Михайлович Седов. Валерия Андреевна Воронова патне кай-ха терӗ. Вӑл киличчен. Вӑл кӗҫех килмелле терӗ. Ҫав временно карӑм та ӗнтӗ вӑхӑтлӑха. Мана килӗшрӗ питӗ. Мӗншӗн тесен Валерия Андреевна Воронова питӗ, мӗнле калас, ун Ленинградра вӗреннӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗренмелли шкул ҫавӑн питӗ тӗплӗ, анлӑ, таса ҫав шкул, Ленинградри шкул. Ҫавӑнпа мана калӑп-ҫке ҫав педагога вот куҫран пӑхсах ӑнланан ӗнтӗ уже, ӑнланма пуҫлатӑн. Вара он мана Валерия Андреевна виҫӗ курс пӗтерсессӗнех малтан ӗнтӗ килсессӗн ҫапла аллине ҫапрӗ те вот такие нам нужны терӗ. Ай-яй. Ҫӗт те ҫав килӗшрӗ ӗнтӗ мана. Юлсах каррӗ Юлсах карӑм ҫампа Барсов килсессӗн те куҫмарӑм ун патне. Куҫмарӑм. Вара виҫӗ курс пӗтерсен те тӑваттӑмӗш курса кӗрсессӗн Валерия Андреевна каларӗ, халь сана Маша терӗ, режиссер кирлӗ, дирижер кирлӗ. Эп урӑх кирлӗ мар терӗ. Ак тата терӗм. Мӗнле кирлӗ мар-ха? А пултаруллӑ юрӑҫ, эсир пиҫсе ҫитнӗ. Татах кирлӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесен эп вот ман вӗренесси вӑл ҫавӑнта чунра пулнӑ-ши вӑл пӗрмах вӗренес килет, татах ытларах пӗлес килет. Мӗн япала ку теп хам та ӑнланастӑп. Кайран вара аспирантура та турӑм. Мария, эпӗ пӗлетӗп аспирантурӑра та вӗреннӗ. Унта анчах мар. Эсир паянхи кунччен те Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, каллех калатӑп, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, анчах та паянхи кун та мастер-классем эсир илетӗр. Ҫапла ют ҫӗршыва кайса вӗренсе вӗренме пачах та чарӑнмастӑр. Ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнтерех. Ҫавӑнпа каларӑм ӗнтӗ вӗренме юрататӑп тесе. Мӗншӗн тесен кашни педагог, кашни кӗнеке вӗренмелли кӑштах ӑс парать те тата лайӑхрах юрлама пулӑшать. Юрӑ вӑл юрлас, юрӑ юрласси вӑл сас кӑларасси кӑна мар ведь. Сас кӑларса, сас кӑларма лайӑх, тӗплӗ, хитре те мӑнаҫлӑ сас кӑларма ӑс-пуҫ та кирлӗ, ӑна историне те пӗлмелле, традицисене те аяккалла тӗртсе хӑвармалла мар. Стиль, жанр тетпӗр, эпоха, ҫав япаласене пӗлме мӗн чухлӗ ӑс кирлӗ. Анчах та ҫав Европа пирки каларӑн ӗнтӗ. Европӑра мана ытлашши сас лартман. Ҫавна мӗншӗн тесен вӑл... Унта мӗнле шкул Европӑра? Вот пирӗннисемпе танлаштарсан. Пирӗн сассем, пирӗн Раҫҫейре питӗ вӑйлӑ хитре сассем нумай. Анчах та пире хӑй вӑхӑтӗнче халь те ӗнтӗ ун пек хурласа каламастӑп, лайӑх пултӑр тесе кӑна ҫитмест, культура ҫитмест. Ҫав культура звуковедения. Ӑнланмалла. Ҫав ҫыхӑнса тӑтӑр сасӑпа та пӗрле. Сасӑпа, чунпа, пӗлӳпе, пурнӑҫпа. Тӗрӗс калатӑр. Ӑна хӑвӑн витӗр кӑларас пулать. Ҫавна хӑвӑн витӗр кӑлармасан халӑх патне ҫитмест. Халӑх патне ҫитмесен сана каялла килмест. Пӗр самант итлесе пӑхар-ха, Мария. Мария, пирӗн Чӑваш Республикинчен те питӗ нумай артистсем. Эп юрӑҫсем пирки калатӑп. Паллах ӗнтӗ юрӑҫсене халӑх юратать. Паллах, эстрадӑра юрлакансем пирӗн чӑнах та кашни кунах телевизорпа кӑтартаҫҫӗ, радиопа вӗсен юррисем янӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та урамра утса пынӑ чухне вӗсене пурте паллаҫҫӗ. Эп вара яланах ыйтатӑп, сире паллаҫҫӗ-и, паллаҫҫӗ. Манӑн ыйтас килет, чӑнах та опера искусстви вӑл питӗ, мӗнле калас та, кӑсӑклантаракан искусство, йывӑр искусство. Вӑл ҫак искусствӑна ӑнланса ҫитмешкӗн питӗ нумай вӗренес пулать, вулас пулать. Ҫавӑнпа та манӑн ҫакнашкал ыйту пур. Сире урамра, пирӗн урамра паллаҫҫӗ е палламаҫҫӗ? Тӳрех калатӑп, ҫук, палламаҫҫӗ. Хӑш чухне ӑҫта курнӑ-ши сана тесе ыйтаҫҫӗ. Аха. Эп ун пек чухне калап, ой, пӗлместӗп, пасарта-ши, лавккара-ши курнӑ-ши тесе, анчах калап хӑш чухне шӳтлесе. Анчах та хӑш-пӗр чухне питӗ-питӗ сахал вӑл пулать паллани те. Совсем палламасть тесе каламастӑп. Паллах ӗнтӗ, мӗнле калас та, искусство ҫыннисем паллаҫҫӗ. Кам яланах, кам ҫак опера искусствине юратать, ҫавсем ҫӳрекенсем паллах паллаҫҫӗ. Тата ман ҫакнашкал самант пур. Хӑш-пӗр чухне эп те ҫак ҫамрӑк ӑруран пулас студентсенчен ыйтатӑп. Пирӗн Чӑваш Республикинче эсир паллӑ юрӑҫсене, ҫакнашкал ҫӳллӗ шайра тӑракан юрӑҫсене камсене паллатӑр тетӗп те. Вӗсем вара, паллах, урӑх хушаматсене калаҫҫӗ. Паллах, эстрадӑра юрлакан артистсем пирки. Эх, тетӗп, эсир вӗт-ха чи маттуррисене пӗлместӗр вӗт-ха пирӗн, тетӗп, Мария Еланова. Ҫакнашкал маттур юрӑҫ Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ ял хӗрачи ҫакнашкал шая ҫитме, мӗнле калас та, музыка шкулӗнче те вӗренмен вӗт-ха. Музыка училищине вӗренме кӗнӗ те, ҫавӑнтан пуҫланнӑ та паянхи кунччен вӗренӳ пырать. Ман ҫавӑнпа та ҫак тапхӑра та аса илсе хӑварас килет. Музыка училищинче еплерех пӗрремӗш утӑмсем тунӑ Мария? Ай, ӑҫта ҫитетӗн тесе манӑн паян музыка училищине питӗ лайӑх вӑхӑт. Ҫавӑн чухне кӗрсессӗн музыка училищине илсессӗн ӗненмерӗм те. Эп кайнӑ ун чухне ман илеҫҫӗ-ши те, илмеҫҫӗ-ши, мӗн чухлӗ ун чухне чипер те сӑпайлӑ хӗрачасем нумайччӗ пӗрле ну, поступать тунӑ вӑхӑтра ӗнтӗ. Вӗренме вӗренме кӗнӗ вӑхӑтра. Вара илчӗҫ юлашкинчен. Мана эп пӗр хӗрача, тӑхӑр арҫын ача. Пӗр Шан хытса тӑтӑм. Пӗр курсра. Пӗр курсра. Арҫын ачасем ытларах кирлӗ пулнӑ. Эпир ведь хӗрарӑмсем, хӗрачасем. Пурте сцена ҫинче питӗ нумай. Пурте юрлатпӑр, пурте ташлатпӑр тенӗ пек. Ун чухне вӗсен задача пулса кӑҫал. пурне те яш ачасене илмелле. Анчах та мана илмесӗр пултараймар, май пулмарӗ пулмалла ӗнтӗ. Юрларӑм пуль кӑштах. Турӑ панӑ сасӑ. Ҫав саспала. Вара Агриппина Зосимовна Иванова патне лекрӗм эпӗ. Пӗрремӗш ҫул пуҫларӗ ӗҫлеме Хусан консерваторийӗнчен килсессӗн. Хӑй те анчах пуҫлать, эп те анчах пуҫлатпӑр. Ҫавӑн пек иккен. Юлташ хӗрачисем пекчӗ. Вӑл питӗ, мӗнле калас, ҫӳллӗшпе ман пекех ростпа ӗнтӗ. Хӗрача пек питӗ чиперччӗ. Ҫавӑнпа пире хӑш чухне ылмаштаратчӗҫ. Хӑшӗ педагог сирӗн, хӑшӗ... Пӑтраштаратчӗҫ. Пӑтраштаратчӗҫ. Кулаттӑмӑрччӗ хамӑр, кулаттӑмӑрччӗ хамӑр хушӑра. Питӗ лайӑх вӑхӑт, лайӑх самант. Ырӑпа асӑнса асилетӗп ҫав музыка училищинчи вӑхӑтсене. Унта та мана питӗ нумай шанатчӗҫ юрлама. Ун чухнех эсир, Мария, уйрӑлса тӑнӑ, палӑртнӑ. Вӑл курӑнать вӗт-ха студентсем хушшинче. Эпир пурте юрлатпӑр, анчах та ҫав юрлакансем хушшинче тата маттуртарах юрлаканнисем пур вӗт. Хама ҫавӑн пек калас килмест те намӑслантаран кӑштах ну, мана. Ну, Мария, халь ӗнтӗ мана тӗлӗнтерсе пӑрахрӑр. Хам пирки калаҫнӑ чухне ытлашши калаҫас килмест. Анчах та чӑнах та. Манӑн калас килет. Чи паллӑ юрӑҫсем ҫеҫ хӑйсене питӗ сӑпайлӑ тытма пӗлеҫҫӗ. Марийӑн ҫакнашкал сӑмахсене каласа лармалла-и? А вӑл калать, эп мӗн ӗнтӗ тет. А хӑй вӑл мӗнле маттур та чаплӑ, профессиллӗ юрӑҫ тесе калас килет манӑн. Тавтапуҫ ҫавӑн пек сӑмах каланӑшӑн профессиллӗ ҫав профессиллӗ пулас тесе халь те юрататӑп питӗ профессиллӗ талантлӑ юрӑҫсене хитре саслӑ ӑшран юрлакан юрӑҫсене питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа мӗнле йывӑр партисем, мӗнле ҫӳлти нотӑсене илес пулать? Мария, сопрано вӗт-ха сас? Сопрано. Сопрано. Сопрано хӗрарӑм пек, кашни хӗрарӑмӑн сопрано. Анчах та хӑш-пӗр чухне арҫынлар аяларах сассем пулаҫҫӗ. Вӗсем меццо-сопрано. Ну, вӗсем аялти сассем ӗнтӗ. Тата ҫав тери ҫӳллӗ, ҫав тери ҫӳллисене те юрласа курса эпӗ. Вот эсир вӗсем те каяҫҫӗ. Сирӗн сопрано тата колоратура, колоратура Колоратура вӑл, Августа, мӗнле хамӑр техника. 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 Ман ҫав тери чӗвӗл-чӗвӗл колоратура мар вӑл. А сирӗн ҫирӗп. Ҫирӗп. Ҫирӗпрех сас, ҫирӗпрех тата. Центральный такой лирик. Мӗнле каларӗҫ мана кайсассӑн, ҫав Европӑна кайсан, Европӑра определить турӗҫ. Мӗнле определить тунине те шанк хытса тӑтӑм. Вӑл ҫавӑн пек определени хӑй вӑхӑтӗнче Мария каласа парса. Ну-ка. Драматическая колоратура терӗҫ. Кайран урӑхла калакансем те пулчӗҫ. Лирика драматическая колоратура. Пӑхале пӗр сасах мӗн тӗрлӗ калама пулать е? Мӗншӗн тесен кунта кӑштах малтан колоратура тесе анчах илесшӗн. Пирӗнмелле пӗр направлени парсан ҫавӑнпа кӑштах ытлашши унталла каясшӑн мар, ярасшӑн мар хӑш-пӗр чухне. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ колоратурӑн ҫӳллӗ партисене эпӗ юрласа, мӗншӗн тесен каять сас каять, итлет, сасӑна итлеттермелле вӗт-ха. Ҫапла. Мӗн чи юратнӑ парти? Мӗнле композиторӑн? Хамӑрӑн е пирӗн ҫӗршывӑн тулашӗнчи? Пурне те юрататӑп. Тӗрӗсех каларӑр кӑна. Эп хам та пурне те юрататӑп. Лайӑх композитор, лайӑх юрӑ. Кунта каламалли ҫук. Ну, Травиата, Верди. Травиатӑна юрланӑ вӗт-ха. Мӗнле парти унта пулнӑ? Мӗнле героиня? Виолетта. Виолетта. Сопрано. Тӗп роль. Ман пур спектакльсенче те... Тӗп роль? Тӗп рольсем. Чӑвашла юрлама манса кайман пулӗ? Ҫакнашкал Европа шайӗнче юрласа ҫӳретӗр. Миҫе чӗлхепе юрлатӑр? Вот ҫак ыйтӑва париччен ҫичӗ чӗлхепе каланине астӑватӑп. Иртнинче тахҫан тӗл пулнӑ чухне вырӑс чӗлхи, чӑваш чӗлхи, акӑлчан чӗлхи, нимӗҫ чӗлхи, итали чӗлхи. Франци. Франци тата улттӑ. Темшӗн ҫиччӗ пек аслатӑнчӗ. Италине каларӑм. Каларӑм, каларӑм. Ну, ултӑ. Ултӑ чӗлхепе, ултӑ чӗлхепе. Пур тӗнчипех ҫавнашкал юрлаҫҫӗ. Да, тӗнчери классика. Тӗнчери классика. Опера юрӑҫисем ҫав чӗлхесене пӗлмелле, ҫав партисене пӗлмелле. Эс чӑваш юррине вырӑсла юрласа пӑх-ха. Илтӗнет-и вӑл? Лайӑх, лайӑх илтӗнет-и, лайӑх илтӗнмест. Чӑвашла юрласан... Ҫавӑнпа та ҫав партисене, мӗнле калас та ӗнтӗ, Европӑри композиторсене те хӑйсен оригиналӗпех юрлатӑр ӗнтӗ. Оригинал. Оригинал вӑл оригиналах ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан. Вӑл оригинал чӗлхипе. лайӑхрах та илтленет, мӑнаҫлӑрах та пулать, ҫепӗҫрех те туйӑнать. Мария, а чӑвашла ҫавах юрлас килет пулӗ? Чӑваш Чӑвашла калаҫмасан, юрламасан кам пулатпӑр-ха вара эпир? Кам пулатпӑр? Ҫавӑн пирки каласшӑн-ха ӗнтӗ. Ҫакӑнта пирӗн театрта халь ӗнтӗ икӗ опера. Ну, вӑл классика пирӗн. Нарспи тата Шывармань. Ҫав икӗ оперӑра пӗр оперинче те мана юрламастӑп вӗсенче. Мана ыйтмарӗҫ, мана ыйтмарӗҫ те ӗнтӗ ҫулӑм кӗрес мар терӗм. Тен, ҫапла кӗрсех каймаллаччӗ пуль ӗнтӗ. Пӗлместӗп, ҫавӑн пек шаплаттарса утса ҫӳреме вӗренмен те, вӗрентмен те кӗрес мар терӗм пулмалла. Питӗ шел, Сарпине те юрлаймарӑм, Нарспине те юрлас килетчӗ, кӑмӑл пурччӗ. Кӑмӑл пурччӗ. Эп ӑна кӑмӑл пурччӗ анчах мар, эп ӑна туйӑм та пурччӗ. Уверена даже была. Мӗнле каламалла пӗлместӗп. Аха. Питӗ шанса тӑрса ҫавна мана параҫҫӗ тесе. Анчах та юнашар кӑна тӑтӑм. Халь сурчӑксене ҫӑтса ларап ӗнтӗ ҫав спектакльсем пыраҫҫӗ те питӗ юрлас килетчӗ. Мария, тен, паян пирӗн передачӑра пӗр ҫаврӑм чӑвашла чунран, кӑмӑлтан. Сӑртая ешӗл ай куранать, Тиюр кайса курак ай шатнаран. Хамӑр савни хитрен ай курӑнать, Чи чун савса кӑмӑл ай туртнаран. Ти чун савса кӑмӑл ай туртнаран. Браво, Мария, питӗ пысӑк тав. Миҫе ҫул вӗренмелле? Мария, тӗрӗссипе каласан калӑр-ха, миҫе ҫул вӗренмелле пулас юрӑҫсен? Музыка училищинче 4 ҫул. Консерватори 5 ҫул, 5 ҫул юрласа нумай вӗренмесен те пулать. Эп каларӑм вӗт-ха, эп юрататӑп вӗренме тесе. Манӑн тепӗр ыйту, паллах. Ҫемье мӗнле пӑхать ҫак сирӗн ӗҫ ҫине? Пурӑнма ҫӑмӑл мар вӗт-ха пире. Халь Венӑра ҫулталӑк хушши пурӑнсассӑн килте вара мӗскер? Ман пурнӑҫра питӗ ӑнӑҫу пулчӗ. Ман упӑшка хӑй те музыкант, хӑй те консерватори пӗтерчӗ, училищӗре та пӗрле вӗренсе ҫавӑнтан пӗрлешсе кайнӑ ӗнтӗ. Кайран консерваторинче эп каларӑм вӗт-ха паҫӑр кӑштах ун пирки. Театрта та ӗҫлерӗ, ҫав культура сферинче ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ӑна ӑнлантарма кирлӗ мар. Мария, тепӗр самант пӑхар-ха. Питӗ итлес килет эсир мӗнле юрланине. Мария, эсир критика ҫине еплерех пӑхатӑр? Эпӗ шутлатӑп, мана ҫав тери япӑх критика пулман тесе кунта. Кунта анчах мар, ниҫта та мана япӑх критика пулман. Ҫавӑн пек хаҫатсенчен касса илнӗ, унтан халь интернетпа та ярса параҫҫӗ. Звани илнӗ чухне мӗн чухлӗ тоже ярса пачӗҫ ман ҫинчен ҫырнӑ статьясене, ӑҫта эп ӑҫта пулнине кайран пуҫтармалла вӗт-ха. Ҫав Раҫҫей званине илнӗ чухне пуҫтарса памалла документсене. Мӗн чухлӗ те лайӑх ҫыраҫҫӗ, эп ҫав тери лайӑх-ши тесе шутлав вара хӑш чухне. Намӑс теп. Мария, питӗ пысӑк тав. Тӗлӗнмелле сӑмахсем, советсем пулас юрӑҫсене валли паян питӗ тӗлӗнмелле калаҫса лартӑмӑр. Чӑнах та чӑн-чӑн та профессиллӗ юрӑҫпа. Сирӗн умӑрта паян Мария Еланова пулчӗ. Мӗскер каласшӑн кураканӑмӑрсене? Каласшӑн. Юрӑ кӑна мар, пирӗн республикӑра юрӑ вӑл пурнӑҫ чӑваш ҫыннишӗн. Анчах та пирӗн республикӑра ҫакӑнта залив ҫинче Чӑваш оперӑпа балет театрӗ пур. Ҫавӑнта ытларах килтерес килет хамӑр халӑха. Мӗншӗн тесен вӑл опера каларӑм-ҫке питӗ пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫӳллӗ шайлӑ искусство вӑл. Ҫав ҫӳллӗ шайлӑ искусствӑна кӑштах та пулин пурне те тӗкӗнтерсе юнашар уттарас килет. Тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен, тӑванӑмӑрсем.